Aprang sih kado gawe arah ke tuma fanta kardom perjelo kardom pini nang itu pan ya sialam naik kan tu mati nang pecini kan tu lapan lo ning duk me alam ala Kalitang Doloi Teron Achor sangpi killingpi inut vetsi asomar banghini teronpi lapen mongolsing teron atum chelana kisung thektik Sarpi abangta amek arlo soso abangta diphu government college lo charli bom ahut si keso phelangno cholonglok lapen pinsoso bangta keso kepang jilok ahemarit anta prithangan pinlo ajuwang zita an esam chumuwe. Are you all my personal dreams? Lasi kado gawe atum ta labang su video share pon igwek tha lapen ning ching sama tum nang doni diktame seka kepen chenglok pharisi pen chenglok nali tum ning ching sampe nang doni diktame account number la ke description long cp ekpo